Mālō muʻa e laumālie ʻa houʻeiki pea mālō lelei ʻa e Tonga kotoa. Tuku ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻImanuela ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he faifekau pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he fānau houʻeiki, pea ʻoku ou kole ke aʻu atu e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. ʻA e talangata ʻiate au faituʻa, ʻatā ke faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e fakafofonga faifekau, ʻa e talitali lelei, talitali fiefia. Kiate koe ʻoku ke meʻa mai ʻi he houa ni ki he polokalama ako Tohi Tapu angamaheni, ʻa ia ʻoku fakahoko fakauike atu pea mei he Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua mai hotau ʻEiki. Ko e kimuʻa pē ke fakaava ʻene folofola, ʻoku ou loto pē ke kole faifekau ke ne fakalotu ke kamata ʻaki ʻa e akoʻanga ʻo e houa ni. Tau kau fakataha he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ke fai tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku angamaheni he fanongoa, kae pehē kiate kinautolu ko e fuofua taimi eni ke fanongoa. Pea ke fai tāpuekina mo homau ngaahi fāmili, ke hoko e vahevahe folofola e lēsoni ko ha tāpuakia. Fakamolemole ʻa homau ngaahi tōnounou, fakaʻā homau mata ke mau ʻilo ʻoku tau feohi, kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō muʻa faifekau, ʻa e lotu ʻoku kamata ʻaki e akoʻanga ʻo e houa ni. ʻI he kuata ni foki ʻoku tau ako ki he tohi ko ia ʻEkisotosi. Ko e veesi tefito ko ē uike ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 16 veesi 28 ki he veesi 30, te u toki hanga ʻo lau atu. Ka ko e te ma toki fakaloloto mo e faifekau ki he ngaahi talanoa ko eni. Taimi ko ē naʻe fakahā ange ai ko ē, fai ko ē e mana ko ē he fānau ʻIsileli ʻo ʻoange mo hono ngaahi tuʻutuʻuni mo e meʻa ke fai. Kei taʻetui pē niʻihi ia. Talaange ke tufi e mā ʻi he ʻaho pē ko ia, ke fakafeʻunga pē ki he ʻaho ko ia, ʻo naʻa toe ki he ʻaho pongipongi, kei talangataʻa pē niʻihi ia, ʻi hangē pē niʻihi ia tuku ʻenau taunga ki he ʻaho ʻe taha pea naʻe ʻikai ke sai ia. ʻAho Falaite tuʻo ua, ʻe hala e Sāpate, kei taʻetui pē nautolu ia. Pea tō leva ai e folofola ko ē, e veesi tefito ko ē ʻo e uike ni, folofola ʻa Sihova ki heʻenau taʻetui mo ʻenau taʻefalala ko ē kia Sihova. ʻEkisotosi 16 veesi 28 ki he 30 pea ne pehē: Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻE tuku ʻafē hoʻomou taʻefie tauhi ʻeku ngaahi fekau mo ʻeku ngaahi fono? Vakai, ko e meʻa ʻi he foaki ʻe Sihova ʻa e Sāpate kiate kimoutolu, ko ia ʻoku ne foaki ai kiate kimoutolu ʻi hono ono ʻo e ʻaho ʻa e mā ki he ʻaho ʻe ua, mou nofo maʻu takitaha e tangata ʻi hono potu, ʻoua naʻa ʻalu ha tangata ʻe tokotaha mei hono potu ʻi hono fitu ʻo e ʻaho. Ko ia naʻe mālōlō ai ʻa e kakai ʻi hono fitu ʻo e ʻaho. Ko e kamata ko eni ko e fononga ko ē fānau ʻa ʻIsileli, kapau te tau foki ki he kamataʻanga ʻo e talanoa, mei heʻenau mavahe mai ko ē pea mei ʻIsipite. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke akoʻi ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli. Hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai e faifekau, naʻe ʻikai ke fakafou nautolu ia he hala faingofua ke hangatonu pē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka naʻe fiemaʻu ia ke akoʻi kinautolu ʻi he foʻi meʻa lalahi ʻe ono. ʻUluaki ke nau anga maau, ko hono ua ke mapuleʻi e kita, tolu ki he moʻui feilaulau, fā ki he taʻesiokita, nima falala ki he ʻOtua, pea ko e ono ke kanoni ʻaki ʻa e meʻa ko eni ko e moʻui talangofua ki he ʻOtua. Pea ko e hala fononga ʻe lahi hono ngaahi pole, pea ʻe fiemaʻu ke nau talangofua kia Mōsese ʻi hono tataki ko ē kinautolu. Tautautefito ko e taimi ko ē te nau fepaki ai mo e faingataʻa, mo e ngaahi palopalema, ʻoku fiemaʻu ia ke nau fakaongoongo kia Mōsese, he ko ia ʻoku ne hanga fakaongo mai e leʻo ʻo Sihova. Pea ko ʻenau fononga ko eni, kuo pau pē ke nau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, ka kuo pau pē ke nau fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku moʻoni, fakaʻosi e talateu, moʻoni e lea ko ē ʻa e kau Siaina. Ko e fononga ko ē, kapau te te fononga ha maile ʻe lauiafe, kuo pau ke ke kamata ʻaki ʻa e foʻi step ʻe taha. Pau ke ke kamata ʻaki ʻa e foʻi rock step pea te ke toki fononga ai ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he lauiafe. Pea ʻoku fiemaʻu ia ʻa e fononga ko eni ʻa e fānau ʻIsileli ke nau falala ki he ʻOtua ʻi he foʻi step kotoa pē te nau manga ai, kae ʻoua leva kuo nau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Sai, ʻe fekau, ʻuluaki ʻaho, ʻaho Sunday, ʻoku pehē hono fakalea, ko e ngaahi vai kona pea mo tamala, bitter waters. ʻE kātaki ange fekau talanoa mai ange ki he puipuituʻa ʻo e ʻuluaki mana ko ia naʻe hoko, hili ange ʻenau kolosi mai ko eni ʻi he Tahi Kulokula. Mālō ʻaupito ʻEletā ʻa e ʻomai e talateu ko ē ʻetau lēsoni. Pea makatuʻunga mei ai ʻetau vakai. Ko ʻIsileli eni. Ko e fānau fili eni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 400 ʻa ʻene palōmesi ko ē kia ʻĒpalahame. Finally. Ko eni kuo nau mavahe mei ʻIsipite. Ko e konga ko eni ʻoku tau aʻu ko ē ki ai ko ē, hangē eni ha foʻi faiva. Mahalo ʻosi ʻi ai e faʻahinga ʻosi sio he faiva ko eni ko e ʻEkisotosi. Ka ʻoku hangē eni hano huluʻi ko ē foʻi faiva. Nau tuʻu eni ko ē he matāfanga Tahi Kulokula, fekau ʻe he ʻOtua Mōsese, taaʻi e Tahi Kulokula ʻaki ho tokotoko. Mavaeua Tahi Kulokula, fononga atu e fānau ʻa ʻIsileli. Manatuʻi ko e fononga, lau ko ē he tohi he ngaahi lēsoni kimuʻa, ko e toko 6 kilu tangata. Pea tau fakafuofua ki he fuʻu tokolahi ko ē kakai. ʻIkai ke lau e fānau ia tangata mo e fefine. ʻIkai ke lau ai mo e kakai fefine ia. ʻA ia kapau te tau estimate pē 6 kilu tangata, mahalo ʻe ofi he 2 miliona. Ko e anga ʻetau fakakaukau, ē? Ka tau sio ki he fuʻu ao manafa ko ē kuo nau fononga atu he taimi ni he Tahi Kulokula. Talamai, pea kuo nau fakalaka he Tahi Kulokula. Ko e meʻa ʻoku ou loto ke kiʻi play back, ke kiʻi rewind ange ʻetau fakakaukau. Kapau ko ʻetau sio loto. ʻAi ke tau kiʻi tui ange ʻo tau mata sio faiva pea tau sio loto ki ai. He ko eni ʻoku mahino kuo ʻasi mai ʻa Felo mei mui. Pea kuo nau fakalaka mai eni he Tahi Kulokula, nau sio atu mapelu hifo e tahi ʻi honau tuʻa. He ʻoku talanoa e lēsoni uike kuo ʻosi, naʻe haʻu e pou ʻao ia mei muʻa, ʻo tuʻu ʻi honau vahaʻa. Naʻa ku lave ki ai ko e foʻi lea ko e malumu. Ko e malumu ko e tokotaha ʻoku tuʻu ʻi mui he kolo. ʻOku ʻi muʻa e kolo, kae tuʻu e tokotaha malumu mei mui. Ko ia ko e tokotaha mata poto ia. Ke ne ʻaofi, naʻa fakalaka mai pulu ʻi he kolo. ʻE lava fai hano tāmateʻi. Talamai, hangē eni ia, ʻoku haʻu ʻa e pou ʻao ia, ʻo tuʻu ia ke malumu. ʻI muʻa he fānau ʻa ʻIsileli ia, kae haʻu ia tuʻu mei mui. Telia naʻa aʻu mai ʻa Felo mo ʻene kau tau. Ke aʻu ki he foʻi konga ko eni. Kuo nau ʻosi mavahe nautolu mei he Tahi Kulokula. Ko e ʻaho eni ʻe tolu ʻenau fononga ko ē he toafa. Naʻa ke lave ʻanenai fakakaukau ki he kiʻi paloveape ʻa e kau Siaina ʻoku pehē. Ke ke lakasi e kilomita ʻe 1000, pe ko e sitepu ʻe 1000, fiemaʻu ke kamata ʻaki e foʻi sitepu ʻe taha. Ne ʻosi sio mata ʻIsileli ia he ngaahi mālie kuo fai ʻe he ʻOtua maʻanautolu. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakatumutumu ai. Teʻeki pē ke nau mateuteu nautolu ke nau tali e tokateu, ʻa e tokonaki kuo fai ʻe he ʻOtua maʻanautolu. ʻE kapau te u fehuʻi atu, ko fē hono fakamamaha ʻa e fuʻu tahi loloto, mo hono ʻomai e vai ʻoku mata faingataʻa ange. Ko e meʻa naʻe fakangofua ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli ke nau ʻalu he ʻaho ʻe tolu teʻeki ai ke nau inu. Hā e meʻa naʻe fakangofua ai? Meʻa ni naʻe ʻikai ke mei malava he ʻOtua heʻenau fakalaka pē mei he Tahi Kulokula, fokotuʻu e vai keli ke nau inu. Pea ʻoku ou loto he ʻaho ni heʻetau talanoa ko eni he lēsoni, ke tau hanga ʻo fokotuʻu tautolu mo ʻetau fakafeangai ko ē ki he ʻOtua, pe ʻoku fēfē ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua. ʻIlo ʻoku tau mātā ʻetau feiva e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua, pea ʻoku hiki ʻetau moʻui ki ha tuʻunga ʻoku māʻolunga. Ko ʻene ʻosi pē foʻi melie mo e foʻi lelei ko ia holo. Ko ʻetau holo ko ē ʻoku tau fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke toe ala mai ʻOtua. Tau fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke toe ala mai kia tautolu, ʻo toʻo tautolu ke tau toe aʻu ki ha foʻi lelei ʻe taha. Fānau eni ʻa ʻIsileli. Malaʻia ʻe 10 ʻi ʻIsipite, ʻikai ke nau kau nautolu ai. Fononga e Tahi Kulokula, mate ʻa Felo mo ʻene kau sōtia, ʻikai ke nau mate nautolu ia. ʻOsi eni e ʻaho ʻe tolu ʻenau fononga, ʻoku lēkooti eni he tohi ko ē ʻa ʻEkisoto 15 veesi 22 ki he 27, toki faingamālie muʻa laulau ʻi ʻapi. Te u toki lave atu ki he ko e ʻuluaki mana eni ko ē naʻe hoko he ʻEkisoto. ʻUluaki mana eni. Kuo nau aʻu mai ki he feituʻu ko eni hili e ʻaho ʻe tolu, kuo lāunga e fānau ʻa ʻIsileli ia. Fanongo mai. Mōsese eni, pea naʻe lāunga ʻa e kakai kia Mōsese ʻo pehē, ko e hā te mau inu? ʻUluaki malaʻia ko ē ʻIsipite ko e vai. Toto e vai. Ko e konga ko eni ko e ʻuluaki hanu eni. Tuku kehe hanu ko ē Tahi Kulokula. Ko e ʻuluaki hanu eni, vai. Ko e hā te mau inu? Mou sio ki he mahuʻinga, ki he mahuʻinga ko ē kiate kitautolu, ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku totonu ke tau falala ki he ʻOtua. Meʻa naʻe talaange ʻe Mōsese, pea pehē ʻe Mōsese. Pea naʻe tangi ia kia Sihova, pea fakahā kiate ia ʻe Sihova ʻa e ʻakau, ʻa ia naʻa ne lī ki he vai, pea naʻe melie ai ʻa e vai, pea naʻe fokotuʻu ai ʻI ai ʻa e fekau mo e tuʻutuʻuni mo ne ʻahiʻahiʻi ʻa kinautolu ʻi ai. Ko e ʻuluaki mana ko eni ko ē ʻo e vai, talamai ko e vai ko eni he feituʻu, naʻe ui e feituʻu ko Mala, koeʻuhi ko e kona ko ē e vai. Naʻa nau inu mei ai pea kona. Talaange ʻe Mōsese, ʻe ʻOtua, toʻo mai e ʻakau ko ē, lī ki he vai, melie e vai. ʻOku ʻikai ko e ʻakau ia naʻa ne ʻai e vai ke melie. Naʻe mei folofola pē ʻa e ʻOtua kia Mōsese, folofola ki he vai ke melie pea melie. Ka ke manatuʻi ē, ʻoku hangē ko ē, ʻoku manatuʻi ē ʻa e ʻulungaanga ko ē fānau ʻa ʻIsileli, kuo nau fiemaʻu ʻe nautolu he taimi ni ke nau mātā meʻa lahi pē, meʻa mahuʻinga pē. Kae tohoakiʻi mai nautolu ke nau aʻu ki he tumutumu ko ē ʻo e tui. Naʻe teʻeki ʻosi pē ʻeku lave ʻanenai ki he talanoa ko ē uike kuo ʻosi, laka atu ʻi he tui. ʻOku ou fakaʻosi ki he konga ko eni ʻaho ni, ʻa e liliu ko eni ko e mana, ʻa e vai ko melie, ʻa e folofola tonu ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kau fanongo ke tau fanongo ki he folofola mai ʻa e ʻOtua, ʻoku pehē ni. ʻO ne pehē, kapau te ke faʻa tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, mo ke fai ʻa ia ʻoku totonu ʻi hono ʻao, mo ke fanongo ki heʻene ngaahi fekau, ʻo tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻe ʻikai te u ʻai kiate koe ha mahaki ʻe taha ʻi he ngaahi mahaki ʻa ia naʻa ku ʻomi ki he kakai ʻIsipite. He ko au Sihova ʻoku ou fakamoʻui koe. ʻIkai toe ha meʻa ʻe mahuʻinga ange he māmani ko eni ka ko e moʻui. ʻIkai ke talamai ko au Sihova ʻoku ou fafanga koe. ʻIkai ke talamai ko au Sihova ʻoku ou ʻoatu e mānava. ʻIkai ke talamai ko au Sihova ʻoku ou ʻoatu hoʻo vai. ʻIkai ke talamai ko au Sihova ʻoku ou hanga ʻo taʻofi. Talamai ko au Sihova ʻoku ou fakamoʻui koe. Kapau. Ke ʻilo e mana ʻa Sihova, ʻe lava pē hoko he ʻaho kotoa pē. Kapau te tau fanongo, pea tau tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau. ʻEletā, hoko atu muʻa ʻa e ʻaho ki he fakakaukau. ʻE talanoa mai ange ki he ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei he talanoa ni. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku fakamālō atu hoʻo kamataʻi mai, hoʻo talanoaʻi mai ʻa e fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui ko e hangē meʻa ʻoku ke lave ki ai, ko e vai foki ko e moʻui, ē? Te tau lava tautolu kiʻi taʻekai hūfanga he fakatapu, kiʻi lōloa atu mahalo naʻa uike. Ka ko e vai, ʻoku naʻa mo e houa ʻe 24, heʻikai ke te lava ʻo kātaki ke te inu ha meʻa. ʻOku ou sio ki he fakakaukau, ʻoku fai ʻa hono ʻahiʻahiʻi ʻi he meʻa ko hotau vaivaiʻanga, ē? Ka naʻe veiveiua ʻaupito pē ʻa, naʻe kei veiveiua pē ʻa ʻIsileli pe ʻoku tokangaʻi koā nautolu he ʻOtua pe ʻikai. Kakai mahino ngataʻa moʻoni ʻa e kakai ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa ke fakalave ki ai, ngalo ia kinautolu kamata pē mei ʻIsipite, ʻa e ngaahi malaʻia naʻe tō ai, pea ʻomi kinautolu fou mai he Tahi Kulokula. Ka ko e fehuʻi foki pe ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako pē mei he talanoa ko eni. ʻA ia ko e lēsoni ʻuluaki mo e fakakaukau, ke tau tatali faʻa kātaki ki he taimi ʻa e ʻOtua. Ko e taimi pē foki ʻoku tau fehangahangai ai mo e palopalema mo e faingataʻa, ʻoku tau vave ʻaupito pē siva e ʻamanaki ia mo e vave ke tau lāunga, vave ke tau hanu. Ka manatuʻi naʻe ʻikai pē ke manatuʻi he fānau ʻIsileli, ʻoku ʻia nautolu ʻa Sihova. ʻOku nau fononga pē mo Sihova. Ka ko eni ʻoku nau hanu lāunga fakafehuʻia. Ka ʻikai pē ke nau falala faʻa kātaki, pe te nau tuʻu, hangē ko e veesi ko ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻa e talanoa ko ē ʻa Mōsese naʻa ke lave ki ai, ke nau tuʻu ʻo mamata kae tau ʻa Sihova. ʻA ia ko e tuʻu ʻo mamata, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe pea mo e tatali ʻo mamata kae fakahoko ʻe Sihova ha meʻa. Talamai he tohi Palōvepi vahe 3 veesi 5 ki he 6. Tau falala ki he ʻOtua pea ʻoua naʻa tau faʻaki ki he poto ʻo kitautolu. ʻA ia ko e poini ʻuluaki pe ko e lēsoni mei he talanoa ko eni. Fiemaʻu ke tau kiʻi tatali, have patience. ʻOua ʻe patō pē faingataʻa kuo lī tauveli leva mo hanu mo lāunga. Tau kiʻi tatali faʻa kātaki. Ko hono ua, ʻoku fakahoko he ʻOtua e meʻa kotoa pē ʻi heʻene fengāueʻaki. ʻOku ʻi ai pē konga e tangata, pea mo e konga e ʻOtua he taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai mo e palopalema. Hangē ko eni ko Mōsese. Naʻe fengāueʻaki ʻa Mōsese pea mo e ʻOtua ki he palopalema ko ē naʻe fehangahangai pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e taimi ko ē ʻoku te fehangahangai mo ha palopalema, pe ko ha faingataʻa, pea ʻoku te lotu ʻo tala ki he ʻOtua. Heʻikai ke te lotu pē, pea te nofonofo ai pē kita talitali ai pē pe ko e hā e tali ʻa e ʻOtua. Kapau te u hanga mai kiʻi fakatātā mahino ko eni. Kapau ko hoku palopalema, ko ʻeku tōmui ki he lotu he uike kotoa pē, ʻikai pē ke maʻu ha taimi e lotu, pea u lotu ki he ʻOtua, ʻOtua, ʻoku ou kole atu ke ke tokoniʻi au ke u tulituli ki he lotu. ʻOsi ko ia pea pongipongi Sāpate, ʻoku ou mohe fiemālie pē au, toki ʻā hake pē kuo mei hoko e 10 pe 11, toki fakatuotuai atu ki he lotu. ʻOku ʻikai ko ʻeku konga ia ʻaʻaku heʻeku kole ʻeku lotu, ko ʻeku konga ia ke u fakafiefiemālie pē au. Ko ʻeku lotu ki he ʻOtua ke tokoniʻi au, pea u fai leva ʻe au ʻeku konga. ʻOku ʻi ai ʻetau konga, he taimi ʻoku tau lotu ai ki ha faʻahinga meʻa, ke poupou pe tokoni ki he meʻa ʻoku tau lotu ki ai. ʻA ia ko e ongo meʻa lalahi pē ʻe ua, faifekau, meʻa mei he talanoa ko eni kuo sio ki ai. Tau tatali faʻa kātaki ki he ʻOtua. He ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ia ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻi ai e palani. Hangē ko e meʻa naʻe fai ki he fānau ʻIsileli. ʻA ena ko ē naʻa ke talanoa ki ai. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese, mou afe ʻi Piheloti. Fakakaukau ʻa Felo, kuo nau mūsia, fakakaukau e fānau ʻIsileli, kuo nau faingataʻaʻia he, ka ko e talaange ʻe he ʻOtua, mou afe. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga. Pea ko e ʻuhinga ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau kiʻi tatali faʻa kātaki. He ʻoku ʻi ai e lelei ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokateu maʻatautolu. Hili ange ʻa e faingataʻa ko ia. Ka hoko atu ki he ʻaho Mōnite, ʻa ia ʻoku pehē ʻulu e ʻaho Mōnite, ko e kueili, pea mo e mana. Kātaki mai ke talanoa ange ki he lāunga e fānau ʻa ʻIsileli. Kapau te fakamāpopo fele ʻa lāunga, ē, pe tānaki fē lāunga. Fānau ʻa ʻIsileli felāveʻi pea mo e meʻakai, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Ko e lāunga he vai. Lāunga ni he meʻakai. Ka fakapatonu, ē? Ko e lāunga ē, ko e lāunga ni ki he kakano. ʻOku fie kai kakano e fānau ʻa ʻIsileli ia. He mahino kiate kitautolu fakakaukau ko eni. Masi, naʻa ku lave ki ai ʻanenai he taʻemaʻusia ko e ʻatamai. Ko fē meʻa ʻoku faingofua ange, ko fē meʻa ʻoku faingataʻa ange. Ko hono ʻomai e meʻakai, pe ko hono fakamamaha e tahi, pe ko hono fakapoongi ʻa Felo mo ʻene kau sōtia. Ha meʻa ʻoku kei taʻemaʻusia hoto ʻatamai, ke te tali ʻoku tokateu ʻe Sihova e meʻa ko ia maʻata. Ko e aʻu mai eni ia ki he vahe 16, kapau te tau lau e veesi ʻuluaki ki he veesi 36, toki faingamālie ʻo lau, ʻoku tō heni ʻetau veesi lauloto. Ka ko e talanoa eni ko ē ki heʻenau lāunga, ʻo nau pehē, naʻe laka ange pē ʻa ʻIsipite. Laka ange ʻa ʻIsipite. Pea fē kapau te u fokotuʻu atu ke tau ʻilo, ko ʻetau haʻu ko ē ki he ʻOtua. He ʻikai teitei fai ange he taimi ʻoku tau haʻu ki he ʻOtua, ʻe laka ange moʻui motuʻa. ʻĒmeni. He ʻikai ke laka ange moʻui motuʻa ia. Sio heni, moʻui motuʻa ko e fānau ʻa ʻIsileli. Manatuʻi ko e talanoa eni ko ē ki he mana. Moʻui motuʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻa nau kai heʻenau ngāue. Naʻe ʻikai ke nau kai nautolu koeʻuhi ko e foaki. Kai, naʻe tafe honau pupuha ke fafanga nautolu fai ʻenau fakamoʻui. Moʻui motuʻa ia. Fanongo mai ki he anga ʻa e ʻOtua fiemaʻu ke mahino ki ʻIsileli. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻutuʻuni ai e ʻOtua ki ha faʻahinga meʻa ki hono kakai, kuo ne tokateu, and we are not going to sweat about it. He ʻikai. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua kitautolu ke tau falala, tau tui. Talaange leva he, toki lau, fakamolemole toki laulau atu e vahe 16 ko e tohi ʻa ʻEkisoto. Talaange leva ko e fakaʻinoʻino. Talaange ʻIsileli, kuelie naʻe haʻu. Kakano ia mou kai mei ai. Pea ʻe mana, ʻoku ui ko e mā, ka naʻe ui pē ko e mana. ʻOku tala mai ko hono ifo, ʻoku hangē ha mahoaʻa ʻoku natu ʻaki ha hone. Teʻeki ke u nau fakakaukau ʻanepō, taimi naʻa ku nau lau eni. Ke u tuʻu ʻo ʻomai ʻemau mahoaʻa ʻo natu ʻaki ha hone, ʻai ʻo mix ʻaki ha hone. ʻO ʻai ʻo taʻo pe ʻoku ifo fēfē, ē? Ka ko hono fakamatala ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku kau he hone ʻoku meʻa ifo. He ʻoku tala mai ko e fonua ʻave nautolu ki ai ʻe he ʻOtua ko e fonua ʻoku mahutafea fonu he huʻahuhu pea mo e hone. ʻA ia ʻoku fakataipe ki he meʻa lelei. Ka ko e mana ko eni ko e mā ʻo langi. ʻOku faingataʻa ke fakamatalaʻi he tala mai ia naʻe tuʻutuʻuni ʻo pehē ni. ʻE lau ʻeta veesi loto. Naʻe tuʻutuʻuni ʻo pehē ni. Te mou tufi ʻa e mana fakatatau mo e oma ʻe taha ki he kai ʻa e tokotaha. He ʻaho. Tufi tuʻo taha pē. Tufi foʻou he ʻaho kotoa pē, he ʻaho ʻe nima. Ko e ʻaho ko ē hono ono, Tufi tuʻo ua ai. ʻOku hū mai leva heni he mana ko eni, ʻa e ʻasi ko e Sāpate. Ko e vahe 16 eni, kapau te u fakafoki kitautolu ki he vahe 12. Kamata ai e ʻasi e Sāpate. ʻI he tohi ko eni, ʻi he fononga fānau ʻa ʻIsileli. Fakatatau mo e tufi ko eni. Talaange ʻe he ʻOtua, te mou tufi ʻa e mā he ʻaho ʻe nima, tuʻo taha he ʻaho, kai pē ia, ko hoʻomou kai pē ia. Te mou tufi foʻou he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻaho hono ono, mou tufi tuʻo ua ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke tufi tuʻo ua, tufi ke liunga ua. ʻA ia ko hono lahi ange tufi ko ē ʻi he ʻaho hono ono he toe ʻaho. Pea pehē ni leva, naʻa ke lave ki he talateu. Tufi pē fānau ʻa ʻIsileli ia, tufi e kau manumanu ia, tufi ia ʻo lahi ia ke kai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou faingataʻaʻia hono talanoaʻi ko ē ʻo e mana, he ʻoku tala mai ʻe aʻu ki he ʻaho hoko, hangē ʻoku ʻasi mai ia he hahau, ʻomai he hahau. Aʻu ko ē ki he ʻaho hoko, meʻa ko ē naʻe toe mei he ʻaho hono, ʻa e tufi ko ē ki he ʻaho ko ē. ʻUanga ia. Vai ia e hūfanga fakatapu. ʻOku ui ko e mā ka ko e mana. Sio, pea ʻikai ke lava fakamatalaʻi he taimi ko ia. Ko e aʻu ko ē ki he ʻaho nima. ʻOku teʻeki pē ke u makupusi au pe ʻoku fēfē ko e ʻatamai fānau ʻa ʻIsileli. Ka ke ʻilo ko ē ʻeletā, ko tautolu ʻosiʻosinga ia. ʻOku ou lave ki he foʻi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga konga hotau sino ʻoku ne hanga puleʻi ʻetau ongo. Ko ʻetau ongo, ʻetau emotion, ē? ʻEtau faʻahinga māfana ko ē ʻoku tau maʻu. ʻOku ʻikai ke fuoloa ia. Masiʻi ʻoku ou lau ki heni. Talaange ʻe he ʻOtua, tufi tuʻo taha pē, kai pē ia pea liʻaki. Tufi tuʻo ua nautolu ia. Kovi ia. Aʻu ko ē ki he ʻaho hono nima, ʻaho hono ono, talamai, tufi tuʻo ua, tufi ke liunga ua. Kai pea fakatoe ki he ʻaho ʻe taha. Heʻikai ke kovi ia. Tufi tuʻo taha pē nautolu ia. ʻOku fiu au, ka ko tautolu ia. Most time we are driven by emotion, ki he meʻa ko ē ʻoku tau fai. Fai pē ʻetau foʻi ongoʻi māfana ko ē ki ai. ʻIkai ke fakakaukauʻi hangē ko e meʻa ʻoku tau. Pea ko eni. He koeʻuhi, ko e ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ʻo Sihova. ʻOku tō heni e fakamamafa ko e talanoa ko ē he lēsoni. Mou kai ʻa ia ne mou tufi he ʻaho hono ono, pea taʻo ʻa ia ʻoku taʻo, haka ʻa ia ʻoku haka, pea ka toe. Tā kai ia, pea ko e toe, tuku ia pongipongi. Ko nautolu ko ē naʻe ʻikai ke tufi feʻunga, naʻa nau hala nautolu he ʻaho hoko. Naʻe nau ʻalu nautolu talamai he lēkooti, ʻalu nautolu ki he loto, ki he feituʻu, ke hala ki ha meʻa, ha mana ia. ʻEletā, tuku muʻa ke fakaʻosi ki he ʻaho ko eni fakakaukau ko eni. ʻOku haʻi mai e foʻi ʻulungaanga ʻoku ui ko e talangofua. ʻOku haʻi mai e foʻi ʻulungaanga ʻoku ui ko e talangofua. Pea ko e foʻi ʻulungaanga eni ʻoku fiemaʻu ke tau kai mana ʻaki. Ko e ʻulungaanga talangofua. Heʻikai ke ke aʻusia koe melie mo e hone mana ʻa e ʻOtua, kapau ʻikai ke talangofua. Fanongo mai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e veesi lauloto naʻe pehē ko ē. Ko e hā koā ʻoku mou kei taʻe fai ai ki heʻeku ngaahi fekau? Ko e hā ʻoku mou taʻe fie fanongo ai ki heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni? Ka ʻoku ke fie kai mana hokohoko he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Talangofua. Talangofua ki he hā? Talangofua ki heʻene ngaahi fekau. ʻOmai e Sāpate ke feohi mo e mana, ke ne fakaeʻa e talangofua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe ʻomai e Sāpate he foʻi talanoa foʻi konga ko eni. Ke fakaeʻa ʻetau talangofua ki he ʻOtua. Hoko atu ʻeta lēsoni ʻeletā ki he konga hoko. Talanoa mai ange ki he mana naʻe foaki, pea ko e hā hono mahuʻinga. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ko e, ke ʻosi lave mai ki he mana. Ka ko e fakakaukau ʻi he tohi ko ē ʻa Teutalonome vahe 8 pea mo e veesi ko ē hono 3. ʻA ia ko e fakamanatu eni ʻe Mōsese, ko e toʻu tangata eni ia ki mui ia. Ko e toʻu tangata eni ia ko ē naʻe fononga mai ko ē pea mei ʻIsipite. ʻO ne hanga ʻo fakahā e folofola ko eni kiate kinautolu. Koeʻuhi ke ne fakahā kiate koe ʻoku ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻoku moʻui ʻa e tangata ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku haʻu pea mei he fofonga ʻo Sihova. ʻOku ʻi ai e ongo meʻa lalahi, ʻa e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu fekauʻaki pea mo e mana ko eni, naʻa ke ʻosi lave ki ai. Ko e mana, ko e mā fakahēvani. ʻOmi pea mei he ʻOtua he taʻu ʻe 40. Naʻe taimi foki ko ē naʻe ʻomai, ʻohifo ko ē ʻa e mā, ha meʻa naʻa ke talanoa ki ai. Naʻe ʻikai foki ke nau hanga nautolu ʻo ʻiloʻi pe ko e hā. Pea ko ʻenau nau fehuʻi pē, ko e hā e meʻa, what is it? Pea toki fai ko ē hono tala kia kinautolu. Pea ko hono ua, ko e meʻaʻofa ko eni, pe ko e mā, pe ko e mana ko eni, naʻa ne hanga ʻo akoʻi e fānau ʻIsileli ke nau ʻilo ko e ʻOtua ko ia ʻa e fakatupu. Pea ʻoku ne foaki ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne feau ʻa e fiemaʻu kotoa pē faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko hono tolu, ko e ʻikai ngata ai ka ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ʻa e meʻa naʻa ke lave ki ai, kiate kinautolu, ʻa e tauhi ko ē Sāpate, fakafounga mai ʻi he mana. Sai, anga fēfē, naʻa ke ʻosi kiʻi lave mai pē ki ai, ka ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi mana ʻe fā naʻe hoko ʻi he uike kotoa pē. Uike kotoa pē foʻi mana ʻe fā. ʻUluaki, ʻaho ʻe ono, foaki he ʻOtua ʻa e mana he ʻaho kotoa pē. ʻAho ʻe nima ʻoku tatau, foʻi mana ʻe taha, foʻi mana ʻe taha he ʻaho. Pea ko e Falaite leva ʻo liunga ua hangē naʻa ke talanoa ki ai. ʻA ia ko e mana ʻe hono ua. Mana hono tolu, ʻikai ke kovi e mā ʻi he ʻaho Sāpate. Pea ko e mana hono fā, naʻe ʻikai tō ha mana ʻi he Sāpate. Pea ko e meʻa eni ʻe taha. Ko ʻene tufi ko ē he Falaite ʻo liunga ua, pea sai pē ia he Sāpate. Ko ʻene ʻosi pē ko ē Sāpate, heʻikai toe sai e mā ia ko ē ki he Sunday pe ko e ʻuluaki ʻaho. ʻOsi kovi ia. Neongo ʻene sai mai ʻana ia, tufi he Falaite, sai pē he Sāpate. Ko ʻene ʻosi pē Sāpate, ʻe toe tō foki e mana ia ʻi he ʻuluaki ʻaho pe ko e ʻaho Sunday. Naʻa ku hanga ʻo fai kiʻi fika ki he mana ko eni ke tau fakakaukau ange ki he taʻemahino ko ē fānau ʻa ʻIsileli. Sai, uike ʻe taha, ʻoku ʻi ai e mana ʻe fitu. Sunday ki he Tuʻapulelulu mana ʻe nima pea ua leva he Falaite ʻo fitu ia. ʻA ia ko e taʻu ʻe taha ʻoku ʻi ai foki e uike 52. Taʻu ʻe taha, ʻi ai foʻi mana ʻe 364. Taʻu foki ʻe 40 naʻa nau fononga ai. Feʻunga mo e foʻi mana ʻe 144,560 he foʻi taʻu ʻe 40 ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaho ʻe nounou pe taʻehoko ai ha mana tuku kehe he Sāpate hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Naʻa ke tala mai ko e fakafuofua kakai ko eni ko e fuʻu toko 2 miliona tupu. Fakaʻuta ange ki he fuʻu mana naʻe tō ʻi he ʻaho kotoa pē he taʻu ʻe 40 e foʻi mana ʻe 144,560. Ka ʻe kei taʻetui pē kakai ko eni, taʻefalala pē, kei talangataʻa pē ki he ʻOtua. Pea hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, ko kitautolu eni ʻi he ʻaho ni. ʻA e fononga ʻoku tau fai, ʻoku tau kei fai pē ʻa e meʻa tatau. ʻA e taʻefalala, ʻa e taʻetui, mo e taʻefanongo ko ē ki he ʻOtua. Sai, ko e fakakaukau ko eni ko ē ki he ʻaho Sāpate, ʻe toki talanoa foki ai ʻamui ange, ʻa e ʻuhinga ko ē folofola ko ē he fekau ʻe 10, ke manatu ki he Sāpate. Ko e ʻuhinga mai ia ki heni. Pea mei he kamataʻanga, ʻia Sēnesi ʻa e fakatupu, naʻe fai hono fakamavahaʻi e Sāpate. Pea toe ʻuhinga mai ki he meʻa ko ē naʻe fai ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ke fakamanatu kiate kinautolu, ʻa e mahuʻinga ʻo e Sāpate, ke tauhi ko ē ke māʻoniʻoni. Sai, te u toe fakamanatu atu pē veesi loloto hangē ko ē naʻa ke lave mai ki ai. ʻA e ʻaho hono ono, naʻe tuʻo ua, ko e ʻuhinga ko e fitu heʻikai hoko ai ha mana ia, pea talangataʻa pē fānau. Ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻe taha heni faifekau te u hanga ʻo kiʻi ʻomai. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻo e fekauʻaki e mana ko eni pea mo e mā. Naʻe fekau foki kia Mōsese, ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e foʻi ʻoma ʻe taha. Ko e ʻoma ʻe taha, ʻoku fakafuofua ki he kilo ʻe 1.5 ki he kilo ʻe 1.7, ʻa e foʻi ʻoma ʻe taha. ʻOku lave foki e folofola ko e vahe 10 ʻe taha. Pea folofola kia Mōsese, ke toʻo e foʻi ʻoma ʻe taha ʻo faʻo ki ha sioki, ke fakatolonga ai ki he toʻu tangata ko ē ʻamui. Ē? ʻUhinga ke nau mamata ki he meʻa naʻe fafanga ʻaki kinautolu he toafa. Ko e taimi ko eni ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, naʻe ʻikai kovi e mā ia, pea mei he Falaite ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he Sāpate kakato ʻo aʻu ki he tō ʻa e laʻā. Ko eni ia, kuo toʻo e foʻi mā ia, ʻo tuku ia he taʻu ʻe lau ʻi afe, fakatolonga, pea naʻe toki mui ange, ʻasi he folofola, naʻe faʻo ʻa e foʻi mā ko eni, naʻe kau ia hono faʻo he puha ko ē fuakava. ʻA e foʻi mā ko eni, ʻikai ke kovi ia. Naʻe hanga ʻe Sihova ʻo folofola ke faʻo ia, ke sio ki ai e toʻu tangata ʻamui, pea ke nau ʻilo, ko e mana ē naʻe fai ʻe Sihova ʻi he taimi naʻa nau lotu fononga ʻi he toafa. Ko e hā leva e palopalema ʻa e kakai ko eni? Ngalo e kuohili, meʻa naʻe fai ʻe Sihova. Nau fakamamafa pē nautolu he foʻi palopalema ko e lolotonga. Ngalo ʻiate kinautolu ia ʻa e palōmesi ʻo e kahaʻu. ʻA ia ko e foʻi tuʻunga ʻe tolu. Ngalo e kuohili, meʻa naʻe fai ʻe Sihova, fakamamafa pē nautolu he palopalema ʻo e lolotonga. ʻIkai ke hanga he meʻa ko e lelei ʻo e kahaʻu ʻo drive kinautolu pe fakafiemālieʻi kinautolu. Ka ko honau palopalema ia. Sai, ta hoko atu ki he ʻaho Tūsite. Ko e vai mei he maka. Kiʻi talanoa mai ange ki he tangi inu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he feituʻu ko Masa, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Ko e vahe 17 eni kau aʻu mai ki ai he taimi ni. ʻA ia ko e foʻi ʻaho, ko e foʻi uike ko eni, ko e uike hanu eni e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e taimi lāunga eni e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e aʻu e vahe 17 ia, ko e tuku eni he taimi ni ia. Kuo tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua talaange, ko e hā e meʻa te u fai he kuo mei tolomakaʻi au ia he fānau ʻa ʻIsileli. Kuo tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua. ʻA ia ko sio ko e taimi ni. Mahalo kuo ʻosi toe foki ʻa Mōsese ki he taimi ko ē naʻe ui ai he ʻOtua he afi ulo pea ne talaange, ʻikai ke fie ʻalu ia. Mahalo ko e taimi ni ʻoku fakakaukau ʻa Mōsese ia. Hā e meʻa naʻa ku haʻu ai? ʻOku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ʻi he talanoa ko eni. Ko e vai ko ē mei he maka ʻoku ou loto ke kiʻi lave pē ki ai he te u tuku atu kiate koe ke toe. Pea ko e ngaahi talanoa eni. Taimi ko ē naʻe folofola ai ko ē ʻOtua kia Mōsese ke ne ʻave kaumātuʻa ki Hōlepi. Ko e maka ia. Pea toʻo hono tokotoko ʻo taaʻi ʻaki e maka. Talamai naʻe folofola e ʻOtua ʻo pehē, te u tuʻu ai ʻi ho ʻao. ʻI Hōlepi. Naʻe fononga e ʻOtua mo ʻIsipite, mo ʻIsileli mei ʻIsipite. Pou ʻao mo e pou maama. Ko e haʻu ko eni ki he hanu ko ē fānau ʻa ʻIsileli kia Mōsese, tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua. Ko e hā e meʻa te u fai ki he fānau ʻa ʻIsileli he ko eni. Kuo nau tō ai ke nau tolongakiʻi ʻa nautolu ʻa e maka. Folofola eni. Pea ʻoku ou saiʻia he folofola ko eni ke fakamamafa kiate kitautolu. For never once ʻoku tau fehangahangai mo e faingataʻa, pea ʻoku mavahe ʻa e ʻOtua meia tautolu. Taimi ʻoku tau fetaulaki mo e faingataʻa, fiemaʻu ke tau ʻā ʻilo ki ai pē ʻOtua ia. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi konga mahuʻinga heni. Naʻe ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakaeʻa mai ia ke sio ki ai e fānau ʻa ʻIsileli. He ko e moʻoni kapau te tau sio ki he ʻOtua te tau mate, te ke mate. Talamai, naʻa ne ʻufiʻufi ʻaki ia e ʻao ʻi Hōlepi. Ke ʻoua naʻa lava ʻIsileli ʻo sio ki ai. Telia naʻa nau mate. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko e tokotoko ʻo Mōsese naʻa ne ʻomai e vai, heʻene tā e maka. Ko e mana pē ia ʻa e ʻOtua. Pea ui leva e potu ko eni, ʻa ia naʻe fai ai e mana, ko Masa mo Melipa. Ko e Masa, ʻoku ʻuhinga ia, ko e meʻa fakamamahi. Ko e Melipa, ko e hā kuo mou ʻahiʻahi ai. Ko e hā kuo mou ʻahiʻahi ai mo e meʻa fakamamahi. Ko e faʻahinga natula eni ʻoku tau aʻusia he taimi kotoa. Pea ʻoku ou loto pē ke u kiʻi lave nounou pē ki he fakakaukau ko eni. He ko tautolu ia. ʻOku tau Masa, ʻoku tau Melipa, he taimi kotoa pē ʻetau moʻui. Mou ʻilo e meʻa ʻoku tau ʻahiʻahi ai e ʻOtua, he ʻoku puli ia meia tautolu. Puli e ʻOtua ia meia tautolu. Pea ʻoku ou loto ke vete ʻaki e fakakaukau eni. ʻOua naʻa faifai ange ha taimi kuo ke ongoʻi liʻekina pe mafasia, pe kuo kūmoa hoʻo moʻui ʻe ha faʻahinga faingataʻa, pea ke fakakaukau ʻoku mavahe e ʻOtua meia koe. ʻOku ʻi ai e ʻOtua he taimi kotoa pē ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Ko e mana ko ē Hōlepi, naʻe tuʻu tonu ʻa Sihova ke fakahā hono nāunau ki he fānau ʻa ʻIsileli. Hoko atu ʻEletā. Talanoa mai ange ki he lave ʻa Paula ki he meʻa ni, mo e lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. Sai, naʻa ku lave atu foki ʻanenai ko e vai ko e moʻui, ē? No water, no life. Ko hotau sino ko e ʻOku pehē ko e peseti ʻe 60 hotau sino ko e vai. Aʻu ki hotau hui, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻi ai e vai ai. Pea ʻoku ne hanga pē ʻo toe ʻomai e fakakaukau ko eni ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ki heʻenau ngaahi fiemaʻu. Tau fakakaukau, kapau naʻa ko au ʻa e ʻOtua, mahalo ko e ʻuluaki lāunga pē ko e fuoloa hano fakaʻauha kinautolu pe ko hono ʻoange ha toe palopalema ʻoku toe lahi ange. Kae kei fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke kei fakamahino ki he fānau ʻIsileli ʻa ʻene ʻofa mo e fiemaʻu ke nau falala ange kiate ia. Ka ko e hanga ko e fehuʻi ko ē ke ʻomai, hili eni e lau ʻi senituli. Pea toki tohi ʻe Paula e fakakaukau ko eni ʻi he 1 Kolinitō vahe 10 veesi 4. Pea naʻa nau inu kotoa pē ʻi he inu fakalaumālie pē taha. He naʻa nau inu mei he maka fakalaumālie, ko ia, ʻa ia naʻe muimui ʻiate kinautolu, pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai ki he pou ʻā ko eni pea mo e pou maama. Ko e ʻOtua ia, ko Kalaisi, naʻe fononga pē mo kinautolu. ʻOku manatuʻi ko e ngaahi kau akoʻanga, ko e ngaahi meʻa kotoa he Fuakava Motuʻa, naʻe tuhu kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ko ē naʻa ke talanoa ki ai Faifekau ʻi he kona pe tamala ko ē e vai ko ē ʻi Mala, pea tuʻutuʻuni ko ē ʻOtua kia Mōsese ke fesiʻi mai e vaʻakau ʻo lī ki he vai. Naʻe fakataipe pē ia ko Sīsū Kalaisi pē ia. Ko e taimi ko ē ʻoku kona ai pe ʻoku ʻikai toe ifo ha meʻa heʻetau moʻui, ko e taimi pē ʻoku tau tali ai ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, ko ia ko e vai e moʻui, ko ia e vai e fakanonga, ko ia e vai e fakafiemālie. Ko e fānau ʻa ʻIsileli naʻe ʻikai ngata hono tataki kinautolu ʻe Sīsū pe ko e ʻOtua, ka naʻe toe ʻoange pē ʻa e vai, ko ia e vai ʻo e moʻui ke nau inu ai. Naʻa ne taaʻi ʻe Mōsese e maka pea haʻu pē mei ai e vai. Ko Sīsū ko ia e maka. Naʻe tutuki, pea hoka taua ki he kolosi, pea talamai naʻe tafe mei ai e vai pea mo e taʻataʻa. Pea ko e vai ko ia, ko e vai ia, ko hotau moʻuiʻanga ia. Pea ko e vai ko ia, ko e vai mapunopuna. Pea iku e vai ko ia ki he moʻui taʻengata. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai, ko e hā e meʻa he taimi ni ʻoku fiemaʻu ke fakahoko he ʻOtua, kae lava ke tau falala ai kiate ia? Naʻe ʻi ai ʻetau akoʻanga he taʻu kuo ʻosi, naʻe pehē, kuo ʻosi kotoa mai ʻa langi, ko e hā ha toe meʻa ʻe fai he ʻOtua? Hangē ko eni ko e fānau ʻIsileli. Talu pē pea mei ʻIsipite mo e mana ʻa e ʻOtua, mana ʻa e ʻOtua. Ngaahi meʻa lalahi fakaofo, teʻeki ke nau mamata nautolu ai. Ka ko e hā ha toe meʻa ʻe fai, ʻe lava ke nau falala ai ki he ʻOtua? Pea anga fēfē ke tau ʻave kiate ia, pea tau tatali ʻi he taimi pē ʻa e ʻOtua ke ne toki fakahoko ai e meʻa ko ia. Neongo ko e pole ʻoku faingataʻa, ka ʻoku fiemaʻu ke tau ʻahiʻahi muʻa ke tau talia ʻa e faʻahinga palopalema mo e faingataʻa ʻoku tau fepaki, hangē pē ko ia naʻe fou mai e fānau ʻa ʻIsileli. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻomai ʻe Paula, ko Sīsū Kalaisi, ko ia e vai e moʻui. Pea te ma toki talanoa toe hoko atu pē ki ai he konga ua fakaʻosi ko eni e lēsoni, ʻa e mahuʻinga ʻo e fakataipe ko eni kia Sīsū Kalaisi. Ka ta hoko atu ki ʻaho Pulelulu Faifekau, ʻa ia ko e talanoa eni fekauʻaki pea mo Setelō. Ke ke talanoa mai ange ki he faʻahinga mahino naʻe maʻu ʻe Setelō, he taimi ko ia naʻe talanoa ai mo Mōsese, ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi ʻIsipite, pea mo e lēsoni ʻoku tau maʻu pea mei ai. Ko e meʻa foki ke tau manatuʻi ko ē he taimi ni, ko Setelō, ko e tamai ia he fono ko ē ʻa Mōsese. Ko e tamai ʻa Sipola. Ko e Hepelū ia. Ka naʻe ʻosi nofo ʻa Mōsese mo Setelō he taʻu ʻe 40. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Mōsese ko ē ki ʻIsipite, ʻalu mo ʻĒlone. Naʻe nofo ʻa Sipola ia, mo Kisomi mo ʻEliesa, mo Setelō. Nofo nautolu ia. ʻOku talanoa e fakakaukau, naʻa nau fetaulaki ki he moʻunga e ʻOtua. Kapau te ke fakafenāpasi pē, te ke pē taimi te tau hanga fakafenāpasi holo e ngaahi fakakaukau ko eni. He ʻoku talanoa mai ko e moʻunga e ʻOtua naʻe ulo ko ē naʻe sio ki ai ʻa Mōsese. ʻAlu ko ē ʻa Mōsese kae tuku ʻa Sipola ia mo hono ongo foha mo Setelō. Ko e foki mai ena ʻa Mōsese. Naʻa ʻosi fakalaka e Tahi Kulokula, naʻa lolotonga ʻi he toafa. Fanongo ʻa Setelō. Ko ʻetau aʻu mai eni he vahe 18. Fanongo ʻa Setelō ko Mōsese mo ʻIsileli ʻoku nau haʻu. ʻOku ʻikai ke foʻou eni kia Setelō. He naʻe ʻosi sio ʻa Setelō ia he ʻulungaanga ko. Pea te fakafoki ʻetau manatu ki he taimi ko ē naʻe ʻalu ʻa Sipola ko ē ʻo talaange ko ē kia Setelō. Naʻe hanga he siana. Ko e siana naʻa ne fakainu ʻenau fanga monumanu. Foʻou ia. Pea ko e ngāue ko ē ʻa Mōsese naʻe fai kia ʻIsileli he ngaahi taʻu ʻe 40 naʻe nofo ai, ko e taʻu ʻe 40. ʻOsi hanga ʻe Mōsese ia ʻo fakahoko atu e ʻOtua ko Mōsese kia Setelo. Ko e meʻa eni ʻoku toe mālie taha he ʻoku lea ʻaki ʻe Setelo ia fakakaukau ko eni. Pea te ke toki lau e vahe 18. ʻOku lea ʻaki ʻe Setelo fakakaukau ko eni. Kuo u fanongo he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Pea ʻoku ou tui ko e ʻOtua lahi ʻo koe. Hei. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku tau kei tatali ai tautolu, ʻikai ke ngata pē heʻetau sio ʻoku tau fanongo. Ko Setelo eni, kuo u fanongo ki he meʻa lahi ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Tui ʻa Setelo ē. Ko Setelo ko eni, ʻoku ui ko Liueli. ʻA e tamai e fono ko eni ko ē ʻa Mōsese. ʻE toki lave mai ʻEletā ki he faʻufaʻu fakaʻotua ʻa Setelo. Pea ʻoku ou nofo fakatumutumu pe ko ʻene maʻu ia mei fē. Pau pē ko e intervene ʻa e ʻOtua. Pau pē ko e tokoni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ia ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku lave ki heni ʻaneuhu. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai ke ʻilo ai ʻe hotau fāmili, pe ko ʻetau in-laws. Father, pe ko e mother, pe ko e brother, pe ko e sister. Ka pe ko hotau kaungāʻapi. ʻA e fakaofo ʻa hotau ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai? He ko e meʻa naʻe fai ʻe Mōsese. Kuo tui ʻa Setelo ia ʻoku ʻikai ko e Hepelū. Ki he fakaofo ʻa e ʻOtua ʻo Mōsese. Sai, hoko atu ʻetau lēsoni ʻa ko ia ʻe ʻEletā. Ke ke talanoa mai ange ki he fakahinohino ʻa Setelo kia Mōsese. Felāveʻi pea mo e founga, ke solova ʻaki e tatali ʻa e fuʻu kakai kia Mōsese pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō Faifekau, te u hoko atu pē ʻi he veesi 12, vahe 18 pē. ʻA e lolotonga foki ko ē, hangē meʻa ʻoku ke talanoa ki ai, e talanoa ko ē ʻa Mōsese ko ē mo Setelo, ne fakahoko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova. Sio Setelo kuo haʻu e fuʻu kakai, ē, nau ō mai ʻo laine mai kia Mōsese. Talaange ʻe Setelo kia Mōsese, ko e hā eni? He ʻoku ne fakatokangaʻi tokolahi ʻaupito e kakai pea ʻalu pē ʻo ʻaho kakato ʻa ʻene feinga ko eni ko ē ke solova e palopalema ko ē mo e fiemaʻu e kakai. Talaange leva ʻe Setelo, Mōsese, ʻoku fiemaʻu ke kiʻi fakaleleiʻi e sisitemi ko ē ʻoku ke ngāueʻaki, he te ke mate koe he ngāue tokotaha. Talaange leva ʻe Setelo. Pea ko e meʻa eni naʻa ke lave ki ai Faifekau, pe naʻe anga fēfē maʻu ʻe Setelo ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e fekau pē eni he ʻOtua. Pea ko e ako kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu pē ke tau kiʻi fanongo, ē? ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku fekau ʻe he ʻOtua ha taha ke haʻu ai ʻo hoko ko e talafekau kiate kitautolu. Kae kehe, meʻa naʻe talaange ʻe Setelo, ʻoku ke fiemaʻu ke ke hanga ʻo fili ha kau tangata. Pea ko e foʻi qualification ʻe tolu ʻoku fiemaʻu ke ke fili e kau tangata ko eni. ʻUluaki, ko ha taha ʻoku manavahē ki he ʻOtua. Ua, ko ha taha ʻoku falalaʻanga. Pea ko e tolu, ko ha taha ʻoku fehiʻa ki he taʻefaitotonu. Ko e foʻi qualification eni ke ke fili ha kau tangata. Pea ko e te hanga ʻo fili nautolu, pea ke hanga leva ʻo vahe kakai fakafoʻi kulupu. Vahe ki he toko 1000, foʻi kulupu ʻe taha ʻe toko 100, kulupu ʻe taha ʻe toko 50, kulupu ʻe taha ʻe toko 10. Pea ke hanga leva ʻo fili e kau tangata ko eni ʻoku ou tala atu, ki he ngaahi kulupu ko eni ko ē ʻoku hanga ʻo vahevahe atu. Pea te nau hanga leva nautolu ʻo tokangaekina e fanga kiʻi palopalema iiki ʻo e kakai. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha toki ʻi ai hano fuʻu palopalema lahi faingataʻa, pea nau toki haʻu leva kiate koe. Tali lelei ʻe Mōsese e fakakaukau ko eni, hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, ko Setelo ko ē ko ha Hepelū ia. Naʻe meimei talaange ʻe Mō, man, mind your own business, ē? Ka ʻikai, naʻe tali lelei ʻe Mōsese e fakakaukau ko eni. Ko e faifekau ko Mōsese ko e taki, ē? Ko koe ko e faifekau ko e taki. ʻOku ou tui ʻoku tonu pē ke kiʻi fanongo ki ho faʻē he fono kapau te ne ʻoatu ha kiʻi faleʻi kia koe, ē? Ke fekauʻaki pea mo e ngāue. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fanongo ki heʻetau ngaahi tamai mo e faʻē he fono. Naʻa ʻoku fekau he ʻOtua ha faʻahinga fekau. ʻOku fēfē faʻē he fono he lēsoni mo? Ko e fakatātā ʻe taha, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai kia kitautolu. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 12, 12 ki he 27. Ko e sino e tangata, ko e sino pē taha ka ʻoku lahi e ngaahi kupu, ē? Pea ʻoku pehē pē siasi hā mai ko Kalaisi. ʻOku faʻo ki he siasi e kakai, pea ko kitautolu e kakai, ʻoku tau kehekehe hotau ngaahi foaki. Pea neongo ʻoku ke malanga koe, ʻoku kuki e tama ko ē, ʻoku talitali kakai e tama. Neongo ʻetau kehekehe, tau fengāueʻaki kātoa ki he lelei ke langa hake ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu pē ke tau fetokoniʻaki, fiemaʻu pē ke tau fevahevaheʻaki. ʻA te fakaʻosi ʻaki e talanoa ko ē, ʻe vahe 17 ko ia ʻo ʻEkisotosi. ʻA e tau ko ē ʻa ʻIsileli ko ē mo e kau ʻAmaleki, ē? Talaange ʻe Mōsese kia Siosiua, Siosiua, teuteu e kau tau, te mau ʻalu mo Hua mo ʻĒlone ki he moʻunga. Pea mo e tokotoko ʻo e ʻOtua. Ē? Pea ko e taimi talamai he talanoa, taimi ko ē naʻe hiki ai ʻe Mōsese ko hono nima ki ʻolunga mo e tokotoko, pea ikuna ʻa ʻIsileli. Taimi ko ē naʻe mamate pea tuku ki lalo, foʻi ʻa ʻIsileli. Meʻa leva ʻa Hua mo ʻĒlone naʻe fai, ko e ʻomai e meʻa fakatangutu ai ʻa Mōsese, pea na takitaha leva e ongo nima ʻo Mōsese ʻo hiki pē ʻo aʻu ki he tō e laʻā pea ikuna ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e mahuʻinga ia ʻa e meʻa ko eni ko e ngāue fakataha pe ko e vahevahe responsibility ki he kakai pe ko e kāingalotu. Fiemaʻu pē ke tau fetokoniʻaki. Teamwork, ē? Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau ō mai ʻo fesiosiofaki pe ko hai ʻoku sai taha, ko hai ʻoku ne ʻai ē, ko hai ʻoku ne lava ē. Pea ʻoua naʻa ha taimi kuo ikuna ha ngāue pea pehē ko kitautolu. ʻIkai. Ko e ʻOtua pē taha ko kitautolu, ko e meʻangāue pē ʻa e ʻOtua. Ka ta aʻu mai faifekau ki he ʻaho fakaʻosi e akoʻanga uike ni. ʻOku pehē, ko e mā pea mo e vai ʻo e moʻui, the bread and water of life. ʻI he talanoa mai ange ki he fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko Paula, felāveʻi pea mo e lekooti ʻa e fononga ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Mālō ʻaupito ʻEletā, te u toki lave atu ki ai. Mei hoʻo tānaki, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻe ua ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. Koeʻuhi pē ko e taki taua he ngāue ko e ongo, ʻoku ʻi ai e ngaahi potungāue ʻoku ta tākiekina ai. ʻOku mahino kiate au, tautolu ko eni kau taki. Hono fakalea pē taha tautolu kau faifekau. ʻOku ʻikai ke tau malava ʻa e meʻa kotoa pē. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku totonu pē ke tau tali ʻa e faleʻi ʻoku ʻomai kia tautolu. Tali ia. Ko hono ua pē, ko nautolu ʻoku tau ngāue mo tautolu. Ko honau fatongia ko e poupouʻi tautolu. ʻOku ʻikai ko e tāmateʻi tautolu. So ko Hua mo ʻĒlone, ko honau fatongia ko e hiki e nima ʻo Mōsese. Ko nautolu ʻoku ngāue mo e kau faifekau, ko hotau fatongia ko e hiki honau nima. Ko e poupou ia. Ke malava fua honau ngaahi fatongia ngāue, kae hā e fakamoʻui ko Sihova. Ko e hoko atu ko ē ki he fakakaukau ko eni, ʻEletā, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kiate au. 1 Kolinitō vahe 10 veesi 11. Pea naʻe hoko e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kinautolu ko e ngaahi fakaʻilonga, pea kuo tohi ia ko hotau akonakiʻi ʻa kitautolu kuo hoko ki ai hono ngataʻanga ʻo e kuonga. Mahalo pē naʻa ke, ʻoku mou toutou fanongo mai, ʻoku ou toutou lave. ʻOku ʻikai ke u tui au fuʻu pehē fau e fānau ʻa ʻIsileli. Ke aʻu ki he tuʻunga, hangē pē ko e ha foʻi māfana, pehē hake, pehē hifo, pehē hake, pehē hifo. Ko e ʻosi pē foʻi ongo ko ia hanu. Ko e mōlia pē foʻi māfana ko ia lāunga. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku hoko e ngaahi meʻa ni ko e akonaki kiate kitautolu. Tau ako e lēsoni ko ia. 2 Tīmote vahe 1 veesi 7. He naʻe ʻikai foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e laumālie ʻo e manavasiʻi, ka ko e mālohi mo e ʻofa mo e loto fakapotopoto. Ko e faʻahinga meʻa ʻoku totonu ke tau maʻu. Ko eni ko ʻetau sio mata, hangē ko Setelo. Neongo ʻoku ʻikai ko ha Hepelū ia. Ka kuo sio mata kuo fanongo tonu. Haʻu ia he loto toʻa. Pehē ni kiate kitautolu. ʻIkai ke foaki mai ʻe he ʻOtua e laumālie ʻo e manavasiʻi. Ko e loto toʻa mo e loto ʻoku fakapotopoto. Sione 14, pea mo e veesi 6. Loma vahe 12, veesi 1 ki he 2, te u lau ia. Ko e fakaʻosi e konga ko eni, ʻEletā, ko ʻeku lau atu pē ko e fehuʻi hoko, tali, pea ke fakamāʻopoʻopo mai pē ʻeta lēsoni, pea mo lotu tuku ʻi he houa ko eni, ko e ngata ʻeta lēsoni. Ka ko eni, fakaʻosi eni ʻeku konga ʻaku. Loma vahe 12, veesi 1 mo e 2. Ko eni, ʻe kāinga, ʻoku ou kole ai kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu homou sino ko e feilaulau moʻui mo māʻoniʻoni, mo lelei ki he ʻOtua, ʻa ia ko e ngāue ʻoku tatau mo kimoutolu ke fai. Pea ʻoua naʻa fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani, ka ke mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou ʻo homou ʻatamai, koeʻuhi ke mou ʻilo pau ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa hono lelei, mo hono ʻaonga, mo hono haohaoa. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ʻe talanoa mai ange ki he fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko Sione, felāveʻi pea mo e vai, mo e mā ʻo e moʻui. Pea ke fakamāʻopoʻopo ai pē mo lotu tuku. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e Sione vahe 4 veesi 7 ki he 15 ko e talanoa ʻiloa eni ko ē kia Sīsū pea mo e fefine Samēlia. Folofola ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē, ko e vai ko ē ʻoku ke haʻu koe ʻo utu, te ke toe inu pē koe pea te ke fieinua. Ka ko e vai ko ē te u foaki kiate koe, ʻe ʻikai te ke toe fieinua koe. Pea ne pehē leva he veesi 14, ka ko ia ʻe inu he vai te u foaki kiate ia, ʻe ʻikai ʻaupito ʻe fieinua ia. Ko e matavai mapunopuna hake ki he moʻui taʻengata. Sione vahe 6 veesi 31 ki he veesi 51. Talanoa eni ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e mā ʻo e moʻui. Veesi 35. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia ia. 48, ko au ko e mā ko ia ʻo e moʻui. Naʻe kai ʻa e mana ʻe hoʻomou ngaahi tamai ʻi he toafa, ka naʻa nau mate. Ko eni ʻa e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻa ia ʻoku kai ʻe ha tangata pea ʻikai mate. Ko au ko e mā ʻo e moʻui kuo ʻalu hifo mei he langi, kapau ʻe kai ʻe ha tangata ʻa e mā ni, ʻe moʻui taʻengata ia. Pea ko e mā ʻoku ou foaki ko hoku sino, ʻa ia te u foaki ke moʻui ʻa māmani. Sai, talanoa ʻa Paula ki he mā fakalaumālie ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e lave ʻa e veesi, naʻe kai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻa e mana he toafa, ka naʻa nau kei mate pē ʻa kinautolu. Ka ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, fakataipe e meʻa kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Kapau te tau maʻu ʻa Sīsū, te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻe kāinga fanongo ʻa e fakakaukau ko eni. Pea ʻoku toe talanoa pē ʻa e folofola mo e akoʻanga uike ni. Kapau te tau inu mei he vai ʻo e moʻui, pea kapau te tau kai ʻa e mā ʻo e moʻui, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko u sio ki he talanoa ko eni Faifekau mei he fānau ʻa ʻIsileli, ʻa ʻenau monūʻia, ʻikai ke nau toe fai nautolu ha ngāue ke kumi ki haʻanau uike ko eni. Mau kole fakamolemole ki Hoʻo ʻAfio, ko e tōnounou e anga ʻemau fakafeangai. ʻIkai toe kehekehe taimi lahi ʻemau fononga pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA e kei mahino ngataʻa kiate kimautolu ʻa e fakaofo pea mo e mafi ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau moʻui. Fakamolemole ʻa kimautolu ʻEiki. Fai tāpuekina mai e kāinga fanongo pea mo e folofola ʻo e houa ko eni. Tāpuekina e faifekau ʻEiki. Fakamolemole ʻa ʻemau ngaahi tōnounou. Taki hala kimautolu he toenga ʻo e fonongaʻanga, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he faifekau, fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai ki heʻetau akoʻanga uike ni.